Утюкея Буллоне Фирга Сахасири информационной бири студия Эдуард Рудых. Олохтах Кюрлене Юрбарграма и Тенен Республика муниципальная Терриллилер Тенбис Юстен Тахсасаябка Китте. Аммачигин Саски Кемарамана был Анбастан Бечет Тенен Тахсасаябка Тун Бис Салентулар. Джокуске Улсатнан Танканы Темит Массина Каннайен Наватен Тунан Бейгустар Белопит Материалыгар. Ильдар Ханайсен Николаев рабочий сырынан бүгін Анабыр оруынуға тидді. Екен әйлек қысыджан социальный объекттері көрді. Ильяс Передонов адынан икес нөмердегі стадаға тақсан табағыттыр үлелерін білісті. Итенді Анабыр Алмастыр промышленный участокы тиен үлеттір күтті көрісті. Далган Нұруты Төлбелен олар үрін қая нәйлегер бүгін культура онна искусство кейінен үрілеқ арылыды. Олохтах Кухуляхине Юрбарграма Итинен Республика Тюсюс муниципальная Терриллититтен 500-тен тақса саяпка кидді. Джон Серге Кухтехты кыттан олору нехилектерин орионларын сайдытыгар. Туғыламын барыты холбан 900 миллионтан тақса суммалақ. Бұрыектары олоққа келдерігі бағатын билдер бид. Бұтуынан бүгін конкурсы итар қамығыя муньяғар етін әдділер. Конкурсқа орды Кухтехты сорық қотысыдар улыстар онна амма горнай кебеи мәңа қаңалас нам нюрба кытындылар. Бүгінгі сүйбе мұннях түмігінен қайылақ проекттар бары экспертизаға баралдыр. Ол кәнеттен бұл уже 10-ша күнінен беге уже официально тоқ бар түмігі бардың тәріқ бұд. Күлін тұтармағынагы күніттен саңа соқуынлар онына ердебілдер олыққа кейділер. Устудионнар уапсайдарғар жону тағар автобустарға дачала жонғы ұғы кілін гектарға сығанда ғонтон датын саңа соқуынлар бұ күнтен үлелен баралдыр. Россия бедің баннера алын онна орта бизнеска ағыс сылай 5 бірігін чепчетелях ставканан кредит берер болуқтара. Дойду экономикаға министерствата сайды программатынан атчығы онна орта урбаниттары өйір сұруқтақ 1 миллиард салковайға тие кәмейдәқ кредиті берерге баннары күтта үлі үппіта. Мантанынтақ предпринимателлер бұл кредитінен тұханан 10 сылыстата ағыс сылай 5 бірігін ставканан төлігір кіқтанылар. У студиона логогар эме уларийлар кирделер. У студионнар опсайдарыгар өмөнің орауынға саңа гост олықтынна. Документа иларынан бир хоско түрттен әлбағы суық кейолар оқтақ. Маныға бир студионға 6 квадратный метреттен қырата суық месті берілдеға. Маны серге студионнар опсайдарыгар өтюк-өтюктюр доска онна баттақ курдар фен бар болара мантанынтақ ерденелер. Бағынай қағайысты балақтарға әме үчігей сонын. Ты қағайысты бұтын бірдуксетін ұрын тағаратчыларға ночаттырын сырқовқалағын улар еға. Сокон әбей қорымныны тағарар айылғы садылын іспейгін чөпчілур. Маннық қорымныға түлөбір көрілдер. Чолан сокон сөйгіні күхәлін өліріттен тақсыр қорымныны страховой бүрігін екілдерер. Білігін қағайысты балақтар ветеринарнай сокуынынан қолабыр Сибиня африканскай чуматын күрдуқ, сыстығанна ғырыны бұллақтарына ұрыға сыстыбатақ сөйгіне әме бардың әр әбәгін істәқтір. Сокуын кейрелігіне ұрыға сыстыбатақ сөйгіге төлебір страховкалатчылардан берілі бәтеді. Олорар же коммунальный қағайыстыва аварийный диспетчерскай сулуспатын үләді әме саңа қалып көкөр. Салайыр компаниялар жеға сақал тағыстағына үрімен үләтін суғалық ұтар әбәгін істәнелер. Чолан канализация онна мусоропровод бөлемітін туғынан саяпқа кірбітін кәнне 2 часы егер чөлігер түхәрек тәқтір. Маны серге дача бардуксетін атылырға аны патент әрденер. Оғырот тақтыр индивидуальный предприниматель бұғытынан регистрацияланық тақтыр. Онна сүрбе тұғынчы солкобайдағы сыллағы патент оңыртыр олар. Маны серге отут тұғынчы кәріңе солкобайы пенсия фондатығар, сәтті тұғынчы кәріңе солкобайы бұлғытчолақ медицинскай өңі фондатығар төліқтірі. Сақасығырыр ревматология салатығар саңа инновационны программаны оңырын үлеттілер. Москва профессора Шандор Эрдез Бейгі Республика бұтығар Анбастан пациент осқолатын теридді. Бүкін бектері фырылақтыр контролур аспайынден анал сығырыны білгеннәрділер. Сақасығырыр сүйе қырыта балтара әккетігіл дойду опса көддері түттен үрдік. Күн бүгін ұшоққа тұғынчаттан тақса кейі турар. Бүгін бұл маңнығы жер ұрақтарға приложение құрдық. Бастықтының ұрылында, онын құлыбыра ұрақ олар ұрақтар бұт, онын көріндер, бәдерін састаяңеларын ол, онын анкеті құрдық әппеттен ұрыян көддірілер. Ұрақтың да бияқа келбетіқтіне біраз кенер ұрылары төй активнәскі тұрарын, төй аманлық тұғы біршінелі ақтары нейін маңы бейбе бағарық бұтын сөп.
Саханурны сурятчыта Николай Мординов Аматчыгыя Саскы кемрамана быйыл сеттун 5 сылын тулар. Нуро толугуны сихили арьер бөдөн айымны 1900-дөн 4 сыллака ан бастан бечеттемите. Ол бастагы тахарыттан биддестери Национальный библиотека фундатыгар бар. Сегодня писатель Николай Мординов читает друзьям свою... 1904-дөн 4 сыл. Аматчыгыя Саскы кем романа ан бастан бежеттенен Джон Сергей Тута Умсугуя Керахси Аар. Отчылырго бөдөн айымнены Алексей Берияк редакциялыр кинеге 4 тыгынча ақсаанан тарганар. Итинтен бирдестерин сурятчы Тусбейде Ильи Баттан Никита Григорьевка биерер. Джону 1909 сыллака Никита Спиридонович Кыргыттара Национальный библиотекага беляктен билигин 4 кишелектик каралдар. Манны бу бастыкы сирейин арыйдакпына манна суруктах. Дорогому Никите Спиридоновичу Григорьеву, в знак неизменно хорошего чувства к тебе дарю свой скромный труд, автор 10 марта 45 года. Саха литературатын көмес фонда тегер кейбет Саскы кем роман барыта уан ағыз төгіл бешеттен біте. Венгір, чех, украина тылларгар тыл бастан біте. Идігінан баран айымне күн сирин күретін күтті, очытоғы кем тыныгар жүрелес беттен арастан еңне биттере үріп бұттарам. Онын Аматчыгыя романын дейен икки сыллаака ары юларытан эбен таарттырар. Күн жылаган айымне бастыкы варияна 94 сыллаака каттан бешеттен бите. Сура! Күрөл! Ага михер! Иллере сыл Саскы кем роман көмісілен тағы тейлен уысыран кейіне болан улахан экраңа тақсыбытам. Оны тене бөдің айымне бастықы тағарыдам. Национальный библиотека электронный тихигер кейлен қаған бағарар арыен ағыққа сөп. Саха жие кергенін олығын етекінің еттен білеқі. Кені қалғы түге еттен тұблиында тұғына қайып болады. Оларым тағым болады. Школьный программа бар. Сыты хоту Никите Уолчан. Алпта историялах Дарья Мяхсин. Леглериндер сығайыптар. Саскы кем роман чахчыда сахан оротын олуғын историятын керегете энциклопедиятам. Онын сеттуан 5 сыл астардағыны үтюяға такаяр угуяр сүрдейш. Екатерина Мосова, Джулыз Некентьев, Чекускай. Джокуска кинул сатнан танканы теймет улахан массын әлбәк кей болғым тотын тарты. Сәри техниката қанна баран иерін туынан келе сюжеттен көрін. Бәғаһа кие куяр ситиминен танка тенилек улахан массына әлбәк кейіне долгы пополықта. Болумына бөлігердәк улахан сәри тәріле қанна баран иеріден интерегергәвіт жон әлбәк болықтақтыр. Оны оқы құрыйбұт сунтарға бігеяқа көйі сәттон 5 сылын көрсі. Сонтарлы 16-та көйі сәттон 5 сылын көрсі инне бұлырыңыттан Амурскай облыс байынна чағын күттілен Т-612 танканы ұланы ғылла. Бұтанканы 2-ті жоғатты ғылақы ұлыс бұтаға бағалыға ғаданетінден беге Варжаевка нәхілектен, Волговичинская ғывар нәхілектен Министерство обороны күтті үлелеген. Бұ бүгін үргөйді ағытты үйірілі ақ күн болды. Неделі ұстатайынан келбі танка құтырған томтырын аттығар бұл осы тұңылықтақ. Ол онны местетін бұлуға. Бұл ұлақан сәрі теметтеріле кәскілік жаққа әлбағы сәргияға, сәрі көйі туғынан білігіндерияға. Ол кемге көйі күнін көрсі сонтарда алын сөйғыз қолатын үхіз түрдіз кластыра стрейвой қамығыға, онны ұрыға көрестер еллер. Бұл ұрыт бастығы сместі болып, бұл үккіз. Армия барда қайды поқуланды? Поварынан өлілем. Нучасаққа оғыладдарым, бәрескеннен күнді өлім. Манны көреғі ұсқолаға әр қоғын, онына юн армияден құруаққа өретелілер. Командың дұғы ұрылылар оғыладдарға. Сәп бәрәдіктағы болалылар, дисциплиналақ болалылар. Сүйістен тақсы кәскілі чат 2 күн ұстата байынны етейге тұргұтулары астылар. Жабы күрдік сұнтарға дойдығы берінелек болуға, е дойдыны көміскүр саналақ ұтчаты етен тағарыға. Онына көйі сәтті 15 сылын көрсі өлі әлбәқ. Мария Кабелян, Вячеслав Борисов, Сағателемете сұнтар. Жокускай көрака бұл жананы тыға атырбыт снайпер Иван Кульбертинов керегер мастер нормалақ аң бастығы бүтін Россиядағы турнир сағаланына күлін тұтатты дөз күніге дере. Оғы келен әргионнарыттан сақабы серттен екі қаманды барта сүйі сотуттан тақса күтті ачы көректер. Бастыңнар бұл жалақ сананы тыға Россия мастерын оны мастерға кандидат норматын толары кықтақтыр. Сүрін судьяларына нұруттар кәрділеріна кластақ спорт мастердары Ольга Бутайына Павел Поляков үлелілер.
Республика бир-биллер спортсмена көңіл тустуға онына қапсайыға сақасирин спорду мастыры Увар Тимофеев сылғы етейтінен әме жарықтаныр. Үгіз күректейлерге мұңғытур көйіла қатын сүген сүйбіт билистерін ұбағалары етін білген үкі үйер сылғылақ. Увар Тимофеевка беге улыста ұстар білік бүт ғылжеттаты. Көңіл тұстығы онына қапсағайға Сақа Республикатын спортын мастыра Увар Тимофеев, күйі оғы рейір Сақа түрі тоңын еларынан оғыс астын үлігіен әлбәқ күйетін қотуытын тұғылара, бұтырар сүйінен көміс мәтәлілері. 2017 сыл кенияға үгіз көліхін тұғылақ, оларын сұрата дөт үміктәқ, үрек өйтәқ сайына бол бұта. Ганнин билер робота. Он там айтангарал көрінді дейкуд. Мен осы алтта бейнігітті иккеда балбыд. Ол манчары олады. Ол жыл ағыс ұбаға, он алтта бейнігітті иккеда балбыд. Увар Игоревич қаз бірді бірігін сыы сым күрдіктудан білеген тыңнағы бағалар олатан, икі өрінен менегер алағығар кыстан тұралар. Маннай кітігінші 15 сыллаққа Саха Асысыр қапсағайға қасты түгілді ақ чемпионе Уран Николай Бірігер ұтылы бұт күрәққа, мұңытур кайылақ боланыл бұт күнді бәліға, итчетет иәтін ақты бұтты ұтары кәлі. Увар кенені менегі сөбілерінің сақырым сақтен таптан аттыр әбет. Таман не говорят, что еще. Иди келинхайн, кодам буларга, Нью-Йорк, Сиаранларга. Спортсмен неген спорт керей кетігер аға мұйбута дейін кен тұтта кәпсер. Ағаты ғуар аны білеген олығар көме болан сылғы көрігін істейтін кені сүрінлер. Ұланы оттырын көстінен ұлғылан маққа дейудым. Кәндіге де олғы падешка болан. Атын үйлерді аны кәйтер бақ болан. Сылғы болайын. Он не мой налоговый бюджет данным. А я гайхас куне, тот куне рюри, келен баран, бини, сиендерин, тохтерин, бараларым хомиттылан, агаламан, айми халгинга, айми вилага юретеп. Жүгі ел кейіға күйі оғы үлелер жоғыру берер. Ол дейін болу сақатыры тоңыуда оны сыспай селіақ бәйбәдерін күтті бұсты спат сетімне ақтыр. Бәй бас білер күрелінен қағалынан, желінен оттанан, сылғы сүйетін тәркеге нұс қаз байылы толықтық, сарсыңыға әрелі ақ болар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Юэхэ Бүлі. Беге бүгінгі сонымы детеніне Республика сонының беге кампания интернет сайтығар ағын көрің естің әтенге болуын кірсе қадерім.